Aski arumakïpan jilat kullakanaka, walikisipktati, jichhüruxa fútbol tuqit yatiyäwinakaxa utjakipuniwa. Niyasa Costa Ricatamax Copa del Mundo Qatar 2022 yant'äwinkañatakix Nueva Zelandatamampiw anatt'awayi. Costa Ricaxa anataw qalltkasa, 3 k'atharuw 1 sapa gol uchawayi. Niyasa Joel Campbell jupawa ch'iqi kayump gol apantawayaraki. Jichhaxa Costa Ricaxa etamankaniwa, Alemaniamp, Españamp, Japonampiw mundialan anatani. Ukhamarakiw jichhüruxa Real Madridtamaxa Aurélien Tchouaméni juparuw uñt'ayawayi. Niyasa Florentino Pérez, Real Madrid irpiriw uñt'ayi. Jupaxa Monacotamat puriraki. 22 maraniwa, Real Madridtamaxa 80 millón euronak Monacotamar payllawayi. Ukat yaqha payllawinakampixa 100 millón euronakaruw payllawix purispa. Jichhax fichajes tuqit yatiyäwinakaxa utjakipuniwa. Kunatixa Darwin Núñez jupaxa Liverpooltamanwa 2028 marakam anatani. Jupaxa Benficatamat puri, 22 maraniwa, Liverpooltamaxa 75 millón euronak payllani. Ukampirusa yaqha payllawinakampixa 100 millón euronakaruw payllawix purispa. Ukhamarakiwa Nemanja Matic jupaxa Romataman anatani. Jupax 33 maraniwa Manchester Unitedtamat Romar purini. Ukanxa José Mourinho, The Special One, jupampiw jikisini. Sapa marax payllawipaxa mä 3 millón 5000 euronakäniwa. Ukat jichhaxa Paul Pogba jupat yatiyäwix utjarakiwa. Kunatixa La Gazzetta dello Sport ukatakixa, Pogba jupaxa 4 maratakiwa mä contrat Juventustamamp regentani. Sapa maraxa 7, jan ukaxa 8 millón euronakäniw payllawipaxa. Pogba jupaxa 29 maraniwa Manchester Unitedtamamp contrat tukt'ayasawa Juventustamar purini. Ukhamarakiwa Liga de las Naciones de la UEFA yant'äwinx jichhürux anatäwinakax utjawayarakiwa. Niyas Armeniaxa 4 gol 1-ruw Escociamp atipjayasiwayi. Moldaviaxa 2 gol 1-ruwa Andorrar atipt'awayi. Liechtensteintamaxa 2 gol 0-ruwa Letoniamp atipjayasiwayi. Bosnia y Herzegovinaxa 3 gol 2-ruwa Finlandiar atipawayi. Rumaniaxa 3 gol 0-ruwa Montenegromp atipjayasiwayi. Poloniaxa 1 gol 0-ruwa Bélgicamp atipjayasiwayi. Luxemburgomp Islas Feroetamampixa 2 golaruw purapt'awayapxi. Alemaniaxa 5 gol 2-ruwa Italiar atipawayi. Turquiaxa 2 gol 0-ruwa Lituaniar atipawayi. Ucraniamp Irlandampixa 1 golaruw purapt'awayapxi. Países Bajostamaxa 3 gol 2-ruwa Galestamar atipt'awayi. Inglaterraxa 4 gol 0-ruwa Hungriamp atipjayasiwayi. Ukch'akiw jilat kullakanaka, yaqhurkamäpan, mä jach'a aruntäwi.